Istusime sumedal ööl, sina tulid otse töölt, eile alles käisid seal. Natuke häbi ka on, et sina otsustad, kanal võttis Eestit viitsi üle oma vaatajate arvuga. See tähendab, kui see on suunatud sellele, et sina otsustad, et tal oli kunagi nädalavahetusel rohkem vaatajaid kui mul reedel, siis ei, miks mul peaks häbi olema. Ma olen hoidnud viimased 5 aastat vaatajate arvu, kui see oli nagu siuke ründav küsimus. Aga palun, ma loodan, et sa said oma vastust. Tegu ei ole konkurentsi. Vähemalt ma ei pea teda enda konkurendiks. Ma ei pea üldse Eestis kedagi enda konkurendiks. Võib-olla teen valesti, võib-olla mitte, aga ma ei pea Eestis kedagi enda konkurendiks. Lihtne maailmakaart ja vaadake, kus kohas on Eesti, Läti, Leedu, Valgevene ja Ukraina. Kui nüüd, miks Venemaa tahab Ukrainat kätte saada enne Eestit, on puhtalt sellepärast, et see annab nende truupidele puhta vabalt liikumise. Valgevenel on Poolaga olnud juba aastast, ma ei teagi, mis aasta see võis. Mis aasta hakkasid need mustlased sealt rätipeade riikidest välja jooksma? Mis aasta see oli? 2010 või? Ei olnud ikka nii vara? Või oli või? Kuna see see põgenike voog pihta hakkas? 2013. Okei, kõigil on mingid erinevad andmed. No mis iganes see aasta oli. Sellest aastast saati on Valgevenel olnud Poolaga klatt, sellepärast et poolakad ei lase üle piiri neid rätipäid. Ja sisuliselt, mis seal toimub, te võite vaadata järgi YouTube'ist Vice Newsi. Vice News mingisugune hetk tegi uudise selle kohta, mis toimub Poola ja Valgevene piiril. Seoses nende rätipeade ja põgenikega. Ehk siis Poolal ja Valgevenel on olnud sellest hetkest saati juba kana kitkuda. Nüüd, kui nüüd Venemaa poolt võetakse Ukraina ära, siis see sisuliselt tähendab seda, et neil on ligipääs tervele fucking Mustale merele. Nad saavad siit nad saavad lebolt ligi Läänemerele. Nagu reaalselt, see jätab 3 riiki, Eesti, Läti ja Leedu, lõikab ära tervest maailmast, kui nad saavad Ukraina ka. Kuna hetkel Belarus, ehk siis nagu Valgevene on Ukraina vahel kinni, sisuliselt Valgevenel oleks automaatselt putsis, kui mingi sõda tuleb. Aga kui nad saavad Ukraina ka, siis neil on terve front on siit kinni ja Eestit, Lätit ja Leedut. See kukub kõige suurema hea õnnega. Me kukume nädalaga. Uskuge mind, te ei pea mind uskuma, sest ma ei ole mingisugune poliitik ja ma ei ole mingisugune mingi sõjaanalüütik ja mis iganes asi. Aga reaalselt, kui nad saavad Ukraina kätte, siis nad tulevad, võtavad Eesti, Läti ja Leedu ka ära. Nad tulevad, võtavad Eesti, Läti ja Leedu ja mitte keegi ei saa mitte midagi sinna teha. Te ütlete, et NATO kaitseb meid. Sittagi ta kaitseb. Sittagi ta kaitseb. Miks sa arvad, et enamus NATO väed on Poolas ja Rumeenias? Nad võivad olla seal Poolas ja Rumeenias, aga nad ei tule surema selleks, et Eestit päästa. Nad ei tule surema selleks. Saad aru, kui sa elad teisel pool maailma, Ameerikas, siis ja sulle öeldakse, sa ei tea, mis koht Eesti ongi ja sulle öeldakse, et mine vabasta Eesti. Kas sa oled, et selge, ma nüüd olen oma riigi eest väljas ja ma nüüd vähem vabastan Eesti? Ei ole. Ei ole. Nad ei kaitse meid. See on minu vaade. Ja sisuliselt, mida arvatavasti Venemaa teeb, on see, et ta lükkabki oma piirid Eesti, Läti, Leedu, Valgevene, Ukraina, kes veel olid Nõukogude Liidu riigid. Artikkel 5, jaa, tore. Artikkel 5. Panin allkirja alla, see on nüüd dokument. Kas ma nüüd selle dokumendi pärast lähen enda eluga riskima? Ei lähe. Ma ei lähe.
Saad aru, ma panin allkirja alla, see on nüüd dokument. Mitte keegi ei lähe. See näitab sinu taset. Hälvik, saad aru, ma olen Eesti sõjaaja ohvitser, ma olen esimene vend, kes läheb rindele. Ma lihtsalt räägin tavalistele inimestele praegu seda, et NATO ei tule meil appi. Miks nad peaks tulema? See, et mingi hetkel käib mingisugune kuradi venkude, mingi, ma ei tea, raha põletamine ja see on tore, aga saad aru, et mis praegu toimub, ei ole see, et Venemaa saatis kõik oma väed Ukrainasse. Tahate, ma näitan, kelle venelased saadavad Ukrainasse või? Venelased ei saada Ukrainasse oma kuradi uhkeid sõdureid, kellel on mingid kuradi uhked relvastused ja uhke varustus. Türa, saad aru, nad saadavad sõtta lapsed. Saad aru, väiksed mingid 20-aastased nagad ja siis te ütlete, et ei, aga seal on ju sõdurid ka. Tahate, ma näitan teile neid sõdureid või? Andke mulle sekund. Need on need sõdurid, keda saadetakse siis Vene poole pealt Ukrainasse võitlema. Saad aru, need vennad on mingid kuradi 80-aastased. Need vennad on, need ei ole kellegi sõdurid. Saate aru, et Venemaal on mingi suurem plaan. See ei saa olla, et me lähme Ukrainat ära võtma vendadega, kellel on kulp peas ja mingi must dressipusa. Fuck off, ausalt. Nagu reaalselt, ma ei taha teha mingit propagandat, et Eestisse tuleb sõda. Ma reaalselt ei taha, aga ma tahan seda, et te nagu arvestaksite sellega, et reaalselt terve maailm on putsis praegu. Nagu reaalselt terve maailm on putsis ja see ei ole nali. Need on vennad, kes võeti kuradi, ma ei teagi, kus nad kinni võeti. Venelased, kes andsid alla. No ma ei tea, kus see oli. Ma tõesti ei tea. Aga väidetavalt need on venkod, kes andsid alla. Ja need ei ole Vene sõdurid, kellega sa lähed sõtta. Saad aru, need on sisuliselt geimerite mõistes, need on mingid lambi NPC-d. Saad aru, et Venemaa hoiab oma õigeid sõdureid kinni praegu. Räägitakse kuskil välismeedias, et Venemaa kasutab praegu oma sõjalisest jõust mingit 10 või 20%. Ma ei usu seda. Ma arvan, et venelased kasutavad äkki 5%. Ja see, et me näeme, et Ukraina saab nii hästi hakkama, see on täiega tore ja ma elan räigelt Ukrainale kaasa, aga midagi on siin putsis ja midagi on väga valesti. Midagi on väga valesti. Ma ise olen lihtsalt täiesti ära kassinud selles suhtes, et ma olen nii palju seda sitta lugenud, et ma olen nagu mingi täisiment svamm ja ma ei tea, mida uskuda ja mida mitte uskuda, aga ma olen fucking parakates üleüldiselt. Ma olen fucking parakates. See tundub naljakas, et mingi Eestis ei tule kunagi sõda, aga reaalselt ma kardan. Ma reaalselt kardan. Sest ma ei kujuta ette ka, mida vittu me teeme nagu. Jaa, ma lähen sõtta, ma pean minema, ma olen sõjaaja ohvitser, aga ma päriselt ka kardan nagu. Mida vittu saab? Ja see propaganda ja meedia ja kõik see on nii putsis, et ma ei tea, keda või mida uskuda, mis toimub. Ma ei tea. Kasahstan on ka tegelikult Venemaa osa. Seal on juba Vene sõdurid sees. Nii. Saad aru, ja sisuliselt siit siis. Saad aru, et me oleme kinni siin. Kus kohast nad tulevad meil appi? Siit või? Siit kohast tulevad või? Kuhu nad tulevad? Saad aru, et meie oleme siin. Kust kohast nad tulevad? Siit kohast. Nad tulevad siit või? Siit tulevad või? Kas sa saad aru, et Narvast Tallinnasse on 200 kilti? 200 kilti! Sa saad aru, kaua nad Poolast tulevad üldse siia? Poolast Eesti hävitajatega 2 minutit või? Jaa, see on tore. Jaa, see on tore. Nad tulevad Saksamaalt, Poolast, igalt poolt tulevad hävitajatega appi, aga saate aru, et nende hävitajatega nad ei lase neid tanke sodiks ja nad ei tapa neid kuradi sõdureid. Mida nad seal nende hävitajatega teevad on see, et nad tapavad teisi hävitajaid ja võib-olla ka pommitajaid, mis on tore, aga saate aru, et meil ei ole piisavalt manpowerit koha peal, et selle esimese kuradi löögirühmagagi tegeleda. Meil ei ole, see ei ole lihtsalt reaalne. Nad ei jõua kohale elu sees. Saate aru, et Eesti, Läti, Leedu, need lähevad mingi kuradi 3 päevaga. See, et meil on NATO kaitse, see on tore, aga saate aru, et kui Soome ka NATOsse ei tule, siis saate aru, et Soome hoiab ka eemale. Soome hoiab eemale, Soomest ei tule ka mitte kedagi.